Partnerem odcinka jest bank Crédit Agricole, który życzy Państwu wspaniałych wrażeń podczas zwiedzania świata i podczas oglądania niniejszego programu. Miłe panie, szanowni panowie, moi drodzy. Mój automobil niezwykle dziarsko przebył dzisiaj dystans ponad 600 km, mniej więcej 630. Dowiózł mnie z Krakowa do miejscowości Wilań. Dowiózł mnie, no i całą resztę naszej wspaniałej ekipy. Wilań to jest jedna z najsłynniejszych winiarskich miejscowości na Węgrzech. No bo mamy Tokaj, mamy Eger i Wilań. Jesteśmy na samym południu Węgier. Jesteśmy bliziutko granicy z Chorwacją i blisko granicy z Serbią. Jesteśmy na ziemi, która nazywa się Barania. Tak się nazywa ten region. No i właśnie to jest miejsce, które nas przyjmie na noc, a nawet dwie. Bok. Bok to jest po niemiecku kozioł, a przy okazji jest to słynny tutejszy producent wina. Bok miał kiedyś w Budapeszcie wspaniałe Bok Bistro w dwóch lokalizacjach, i w Budzie, i w Peszcie, ale jest stąd. No i tego w Budapeszcie już nie ma, to jest. Więc, moi drodzy, to jest nasza baza i będziemy wam pokazywać różnorakie miejscowe wspaniałości. A pierwsza z nich, jak mniemam, wspaniałość w rzeczy samej, za chwilę tutaj po prawej na stole. Mimo że godzina już wczesnowieczorna, to na zewnątrz cały czas 30 parę stopni. No nie 36, ale 32 w tej chwili. Mimo tego nie zamówiliśmy dań typu chłodnik, które kojarzą się wielu osobom z upałem. Zamówiliśmy coś, co kojarzy się z ową ziemią. Mam przed sobą 3 absolutne madziarskie klasyki. To jest moje zamówienie, mianowicie perkelt. Perkelt z dziczyzny z domowymi galuszkami. Słowo perkelt oznacza prażyć. I chodzi o mięso, które było duszone w krótkim sosie, ale długo. Podczas tego duszenia cebula i papryka, jeśli jest świeża, rozpadają się. Sos nabiera jednorodnej konsystencji i w przedwojennych polskich książkach kucharskich jest również ten termin perkelt. Po polsku, po chorwacku, po serbsku to się tak pisze perkelt, po węgiersku przez 2 o umlauty. Perkelt. Uwielbiam. Jeszcze dziczyzna. No zresztą dobra. Nie idźmy na sucho. Cebula, papryka, jednorodny sosik, jak się rzekło, ekstraktywność. Więc to jest moje. To zgadnijcie, kto zamówił. Moja żona, Zofia. Czilek po węgiersku. Czilek to golonka. Jest ona malutka, bardzo kobieca i to jest bardzo dobry pomysł dietetyczny, bo zobaczcie, tutaj jest ragu jarzynowe, ale najważniejsze w tym jest to, co tu. Czyli orgiastycznie chrupiąca skórka. Super golonka, gorący talerz, nie wystygnie jeszcze przez chwilę. Nie może wystygnąć, bo wtedy skórka nie byłaby chrupiąca. To jest teltet kaposta. Teltet kaposta, czyli gołąbki. Gołąbki z kapusty liści kiszonej. Tu jest też kiszona kapustka. Jest śmietana do własnoręcznego rozbełtania na sosie. To jest zamówienie Andrzejka. Mario zamówił to samo co ja. No i dodatki. Klasyka, uborka salata, czyli mizeria tutejsza, no i alma paprika, czyli marynowana jabłkowa papryka. Moi drodzy, Wilań
zresztą o tym jutro będziemy mówić, czyli za chwilę w tym odcinku, słynie z win, zwłaszcza czerwonych, ekstraktywnych. To jest rejon porównywalny do Bordeaux, jeśli chodzi o terroir. Ale ponieważ jesteśmy zmęczeni po długiej podróży, więc coś lekkiego. I to jest kadarka. Ów wspaniały szczep środkowoeuropejskie Pinot Noir. On tutaj nie jest powszechnie uprawiany. Już w Seksardzie mijaliśmy też wspaniałe miejsce winiarskie na Węgrzech. Tutaj zwłaszcza Fekete-Hegy, czyli Czarna Góra. No, jutro będziemy na paru stokach. W każdym razie kadarka lekka, schłodzona, co jest ważne, nie tylko ze względu na temperaturę na zewnątrz, ale temperatura pokojowa, czyli 16 stopni. O tak, teraz już wiem, że jestem w Wilań, moi drodzy. Jestem w Wilań, a jeśli z nami w tym odcinku zostaniecie, to i wy więcej w Wilań będziecie. Piękny ranek wstał, aż za piękny można powiedzieć, bo choć jest wcześnie, to już temperatura dobija do 30 stopni. Wioska jeszcze śpi, przynajmniej w tych fragmentach, które są przeznaczone dla odwiedzających gości. No ale teraz chcę wrócić do początków mojej wypowiedzi. Mówiłem o regionie Barania. Jest to kraina historyczna, która dzisiaj leży zarówno na Węgrzech, większy fragment, jak i w Chorwacji, mniejszy fragment. Kawałeczek jest też w Serbii. Jesteśmy w ogóle blisko Dunaju. I teraz, co znaczy słowo Barania? Kojarzy nam się z baranem, tymczasem nie. Etymologia tej nazwy to dwa madziarskie słowa. Bor i Onia, czyli matka wina. A to jest, drodzy Państwo, Wilań. Będziemy pokazywać dzisiaj całą okolicę. Oczywiście nie chodzi o to, by tylko tu o winie mówić, choć ono jest ważnym tematem. Chodzi o to, by pokazać, jak to jest piękne miejsce. Więc ponieważ jeszcze te wszystkie tutaj winiarnie, knajpki są pozamykane, to jedziemy, by pokazać Wam umiejscowienie przyrodnicze i geograficzne, byśmy mogli zobaczyć terroir miejscowy. Piwniczki i winiarnie w Wilań, choć jeszcze w większości zamknięte o tej porze dnia, skądś przecież czerpać muszą swoją moc. No i to jest właśnie ta moc. Wspaniałe położenie owych winnic. Jak się jedzie tutaj od Budapesztu, to jest płasko, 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 jak to na Węgrzech. Alfeld, wielka nizina, mała nizina, no kukurydza i równina. Natomiast tutaj mamy pasmo górskie. To są górki tak naprawdę. One się nazywają Wilań-Hece. I owe Wilań-Hece to są górki, które w najwyższych formach rzadko przekraczają 400 metrów nad poziom morza. Ale w miejscu, gdzie jest płasko, to wydają się gigantyczne. I w dodatku są to góry wapienne. Góry wapienne i lesowe gleby. No i nachylenie stoków. Nic więc dziwnego, że już owi łebscy goście, jakimi byli Rzymianie, zaczęli tutaj sadzić winorośl. Słowo Pannonia to jest słowo rzymskie, które było nazwą rzymskiej prowincji. No i ta tradycja uprawiania tu winorośli sięga naprawdę zamierzchłych czasów. No i coś, o czym mówiłem na samym początku. Jeśli zważymy na pozycję geograficzną, na klimat, to jest miejsce porównywalne do francuskiego Bordeaux. Tu jest naprawdę gorąco. Tutaj już drzewa figowe mamy, tak samo jak w Dalmacji.
latem jest tu cieplej niż nad Adriatykiem, bo tam klimat chłodzi nadmorska bryza, a tu żar. W związku z tym doskonałe gleby, słońce i ekstraktywne wina. W większości czerwone, masywne, konkretne, ale nie tylko. No więc teraz już widzicie, tak to się tutaj dzieje, jeśli chodzi o kulturę winną, jeśli chodzi o uprawę winorośli. A teraz będziemy pokazywać Wam różne inne atrakcje związane i niezwiązane z winoroślą. Cały okręg winiarski nazywa się Wilań-Szyklosz, czyli zawiera w sobie nazwy dwóch miejscowości. My śpimy w owej wiosce winiarskiej, Wilań, a Szyklosz to jest miasteczko. No jest to poniekąd dla mnie podróż sentymentalna, bo prawie 30 lat temu spędzałem tu wakacje z małymi jeszcze wówczas dziećmi, no i oczywiście z moją wspaniałą żoną. I jak przyjeżdżaliśmy do Szyklosz, to co robiliśmy? Głównie siedzieliśmy na basenie, a zwiedzaliśmy ów zamek. To są najważniejsze rzeczy tutaj. No i teraz idziemy właśnie, moi drodzy, na ten zamek po raz drugi po niemal 30 latach. Zamek w Szyklosz, trochę więcej powiem o nim w środku. I może nie w słońcu, może się znajdzie cień. No nie, w cieniu to Andrzej będzie krzyczał, że brzydko wygląda. No dobra, zniosę to wszystko. Jestem dobrze tropikalnie odzian, przewiewnie. War, Szyklosz i War, czyli zamek w Szyklosz. Jest zgoda na cień, to wspaniałe, więc teraz mogę się rozbroić i zarzucić Was słowotokiem. Zamek ten został zbudowany po najazdach tatarskich, ale jego zasadnicza bryła i to, jak wygląda, to renesans. To jest ta forma, która do dzisiaj przetrwała. Należał on przez całe stulecia... Dobra kawa. Należał przez całe stulecia do arystokratycznej madziarskiej rodziny Batiani, której to został odebrany przez Austriaków po upadku powstania węgierskiego roku 1848. I w piwnicach zamkowych urządzono ciupę, więzienie, które bardzo złą sławą się cieszyło. No było mniej więcej czymś takim samym jak Kufstein w Austrii. Twierdza Kufstein, tam również więzienie, byliśmy też tam z kamerą. No i bardzo ciekawy ślad Polski. Wiedziałem już o tym, jak byłem tu po raz pierwszy i tak naprawdę głównie to mnie sprowadziło do tego zamku. Otóż po klęsce wrześniowej 1939 roku, jak wiemy, dużo Polaków dotarło na Węgry, również żołnierzy. No i oni zostali internowani. Węgry ówczesne, Węgry hortystowskie, były sprzymierzone z III Rzeszą, ale ze względu na tradycyjną przyjaźń polsko-węgierską owych internowanych traktowano znacznie łagodniej niż na przykład w Rumunii. No w ogóle Rumunia złamała układ sojuszniczy z Polską. Było tak zwane droit de passage, czyli francuski termin, który twierdził, że rząd polski i wojska mogą przejść przez Rumunię, kiedy poniosą klęskę. Złamano ten układ, internowano wszystkich. Tutaj też internowano, ale w dobrych warunkach, były szkoły polskie. Natomiast w tym więzieniu również czasami bywali Polacy, kurierzy. Kiedy już były wielkie naciski ambasady niemieckiej, żeby kogoś aresztować, to robiono. I oni tutaj do tej ciupy trafiali. Poza tym oficerowie, którzy mogli wychodzić do miasta, normalne internowanie. To są kurierzy, no przecież Budapeszt tak naprawdę i w ogóle Węgry były wtedy takim najbliższym okupowanej Polski centrum ruchu konspiracyjnego. Wacław Felczak, legendarny kurier, potem historyk. Miałem zaszczyt u niego pobierać lekcje historii na UJ-cie. On nigdy nie dostał od komunistów tytułu profesora, był doktorem, wiele razy przechodził w szlak kurierski. W każdym razie jest to miejsce również związane z historią Polski. Teraz już tego nie ma, byłem w piwnicach, one zostały odnowione w tym sensie, że pobielono ściany, ale na tych dawnych ścianach, ja to widziałem, były jeszcze wyryte
napisy po polsku. Widzicie, jak ja siedzę w cieniu, to ja mogę mówić dowolnie długo. To wiecie co, może zrobimy tak, że ja tu będę do was gadał cały czas, a potem zrobimy przebitki. No żartuję. Z zamku jeszcze jedną rzecz widać świetnie. Widać ową górzystość okolicznego terenu i ten subregion winiarski, Szyklosz, w przeciwieństwie do Wilań, to głównie białe wina. Zresztą winoteka jest również obok tej kawiarni na zamku. Kesedem Sejpen, a wisząt latasz. Poza zamkiem miasto ma jeszcze jeden dość cenny zabytek, mianowicie meczet z XVI wieku. Skąd tutaj meczet? No, niecałe 50 km stąd jest Mochacz i bitwa pod Mochaczem. Przegrana rycerstwa węgierskiego i okupacja turecka. Węgry stają się częścią Imperium Osmańskiego. Tylko Siedmiogród ma niezależność. Jest tureckim lennem, ale sam się rządzi, płaci kasę. No i meczet postawiony przez Turków. Niecałe 30 km stąd jest Pecz, Pycz, jakby powiedzieli Węgrzy, czyli największe miasto w tych okolicach, zresztą piękne i również radzę je odwiedzić. Tam też w środku miasta mamy meczet, tylko że tamten meczet w Peczu nie pełni funkcji sakralnych. Ten pełni, no ale kto się tu modli? No przecież nie Turcy, Bośniacy. Granica z Bośnią jest 80 km stąd. Bośniacy, w zasadzie powinienem powiedzieć Boszniacy, bo tak się mówi na mieszkańców Bośni, którzy wyznają islam. I ten tir traktor nie zagłuszy moich słów. No, już pojechał. Otóż mamy tutaj świątynie katolickie, mamy świątynie protestanckie, mamy cerkwie serbskie, prawosławne, ortodoksyjne. Skąd tu Serbowie? Ano stąd, że uciekali przed Turkami. Turcy, Osmanowie wcześniej łyknęli Serbię, potem Węgry, ale mniejszość serbska została. No i mamy meczet czynny. To jest właśnie takie miejsce, z mojego punktu widzenia, wspaniałe. Kącik partnerski. Partnerem dzisiejszego odcinka jest bank Crédit Agricole, w którym można wziąć kredyt hipoteczny. W ofercie banku znajdziemy kredyt na budowę lub zakup domu, a także mieszkania, działki czy nawet na remont. W banku tym możemy też skorzystać z oferty Zielony Dom, czyli kredytu hipotecznego na budowę lub zakup energooszczędnego domu lub mieszkania. Wniosek o kredyt hipoteczny złożyć można zdalnie na stronie internetowej banku, bez wychodzenia z domu, a nawet w trakcie wakacji czy też urlopu. W każdej chwili możemy sprawdzić, co się dzieje z wnioskiem i na jakim jest etapie. A jeśli potrzebujemy pomocy, możemy porozmawiać z ekspertem hipotecznym, który odpowie na wszystkie nasze pytania i przedstawi ofertę odpowiadającą naszym potrzebom. Koniec kącika partnerskiego. Myślę, że słyszycie ową wspaniałą muzykę przyrody. Potężne dźwięki, pompatyczne i majestatyczne, brzmiące jak cykady w Dalmacji. Tak, mówiłem wam o południowym niezwykle położeniu rejonu Wilań. Figi, to już wiecie, ale też lawenda nie w klombikach, pielęgnowana starannie i chroniona przed zimowym mrozem. Lawenda rośnie tutaj po prostu na poboczach dróg. To jest naprawdę najbardziej ciepłe miejsce na Węgrzech. A to z kolei jest świątynia bardzo ważna dla tutejszych winiarzy. To jest sanktuarium maryjne, czyli rzymskokatolickie, Maria Git. I właśnie tutaj winiarze, również oni, proszą o łaskę, ale winiarze proszą o łaskę szczególną. Proszą mianowicie o dobre zbiory. I wygląda na to, że od wielu lat ich prośby są wysłuchiwane. Teraz idziemy do środka. Chwila skupienia i w cieniu wytchnienia. Doprawdy trudno tutaj uciec od winnic, ale chciałem wam dobitnie powiedzieć, że to wcale nie oznacza,
że przyjeżdżając w region Wilań-Szyklosz możemy tylko pić wino. Nie, tu jest mnóstwo innych atrakcji. Zwłaszcza, że tak zwana enoturystyka, czyli turystyka winna, ogranicza się w swoim masowym natężeniu do wiosny i jesieni, kiedy mamy zbiór winorośli. Natomiast latem jest tu niemal pusto. No bo wszyscy jadą, mówię teraz o Węgrach, nad Balaton, a część Węgrów, a też ludzie z naszej części świata nad Adriatyk. Tymczasem można tutaj na przykład jeździć rowerami. Ścieżek rowerowych jest multum. To nie jest tylko ścieżka rowerowa, to jest również droga dla samochodów, ale już kawałek dalej, tam w lewo i w prawo, są wyłącznie rowerowe trasy niedostępne dla samochodów. Wszystko jest bardzo pięknie oznaczone. Wilań, bicyklem 15 km, Szyklosz, Maria Git, czyli owa świątynia, w której przed chwilą byliśmy, 1 km. W dodatku mamy też atrakcje wodno-termalno-zdrowotne. Kiedy byłem na wspomnianych wakacjach tutaj z rodziną, dawno temu, to w Szyklosz był tylko zwykły basen. W tej chwili, jak widziałem na drogowskazach, jest tu również termalne kąpielisko. Ale najbardziej znanym termalnym kąpieliskiem jest odległe stąd o parę kilometrów Harkań. Harkań zwane Mekką reumatyków. Tamtejsze wody wspaniale leczą różne objawy kostnych i stawowych dolegliwości. W końcu niedaleko stąd jest Dunaj, a w Dunaju też kąpać się można. Zatem, moi drodzy, jest to miejsce, gdzie można wspaniałe rekreacyjne wypady czynić i nawet jeśli wolicie Adriatyk, no, trudno się wam dziwić, mówię teraz do was, kochana polska publiczności, to zatrzymanie się tutaj na parę dni będzie cudowne, obiecuję wam to. Można robić rzeczy, na które dana osoba ma ochotę. Pić wino, albo nie pić, jeździć rowerem, albo nie jeździć, zwiedzać zabytki, albo nie zwiedzać, kąpać się, albo się nie kąpać, to znaczy codziennie kąpać się pod prysznic. Mówię o termalnych wodach. Jest możliwości całe multum. Amen. Wróćmy do Wilań i wróćmy do wina. Miejsc do spróbowania wina jest tutaj naprawdę bez liku. To jest tylko fragment, a w zasadzie fragmencik maleńki głównej ulicy. I to wszystko, co tu widzicie, to są wejścia do winiarskich adresów. One najczęściej należą do konkretnych producentów. No więc tam podaje się wino tylko tego producenta. Zatem albo musicie wiedzieć, kogo z Wilań najbardziej lubicie, albo też, jeśli nie macie takowej eksperiencji, znaleźć miejsce, które podaje różne miejscowe wina. Czyli nie adres, winiarnię, która należy do konkretnego pana czy też pani, ale miejsce z wyborem. No i takich miejsc jest tutaj trochę. Czy to jest to? Tak. Bor Bar, czyli bar winny. Zapraszam. Nazwiska wielu tutejszych producentów są powszechnie znane w świecie winiarskim. Nie tylko lokalnie, również w Polsce, również w całej Europie. No wymienię kilka. Bok, u niego śpimy, ale mamy jeszcze Gincera, mamy Malatińskiego, mamy Szauszkę, mamy Telekiego, mamy Polgara, mamy mnóstwo wspaniałych win. I tu mamy również wybór. Ponieważ jesteśmy przed dość masywną obiadokolacją, cóż za piękne słowo, obiadokolacja, ale w zasadzie ono oddaje rzeczywistość tego upalnego dnia. Śniadanie, paprykowane salami, do tego papryka, dużo kawy i dużo chrupiących bułeczek. No i teraz tylko przekąska. I po południu, no zresztą sami zobaczycie, będziemy mieli wspaniałą wyżerę, więc teraz tylko tak, żeby dziabnąć, ale przede wszystkim wino. Porzucam już wolant kierownicy, no i to jest mój pierwszy kieliszek. Schiller.
To jest coś, spójrzcie na kolor, pomiędzy rosé a czerwienią. Lokalna rzecz w barani, nie tylko węgierskiej, również w barani chorwackiej. Schiller półwytrawny produkuje pan Josic, mój zresztą dobry kolega. I ten akurat Schiller jest świetny do holasle, do zupy rybnej. A może dzisiaj zjemy zupę rybną. W każdym razie, to jest jakby moje dzisiejsze winiarskie entrée. Szauszka. To jest producent. Nie wymieniłem tego nazwiska wcześniej, a to jest doskonały producent, mający winnicę w dwóch, chyba najsłynniejszych miejscach na Węgrzech, czyli w Tokaju i w Wilań. Ma też tutaj taką topową gourmet restaurację. No ale teraz wino. Znacznie bardziej intensywne i owocowe niż popularne roziaki. To już nie jest kompocik, ale jeszcze zważywszy na 30 parę stopni na zewnątrz i temperaturę tegoż, chłodną, jest ok. Co mamy tu do przegryzienia? No mamy miejscowy chleb, który na szczęście nie jest taką zwykłą pszenną bułą, bardzo tutaj popularną, lecz chlebem wyglądającym na poważne pieczywo z chrupiącą skórką, chyba nawet chlebem na zakwasie robionym. No i do tego jest gęsi smalec. Do tego jest sól. O, trochę jej może się za dużo sypnęło, ale smalec lubi sól. I zobaczcie, i teraz tak. Świeża papryka, wybór miejscowych serów, to za chwilę, tak, tu robią bardzo przyzwoite i poważne sery. Wydobędę tylko serwetkę. Absolutna prostota, absolutna wspaniałość. Ukłon w stronę tego, co najlepsze, czyli najprostsze. Kieliszeczek Schillera od szauszki i chlebuś z gęsim smalcem. Jest pięknie. Tyle wam powiem na razie, a zaraz będę mówił dalej. Wioska Wilań-Kövesd. Sama nazwa wskazuje, że jesteśmy parę kilometrów od Wilań. I teraz chciałem zwrócić waszą szanowną uwagę, drodzy państwo, na te oto zabudowania. Czy to są domy mieszkalne? Nie. Zarówno tutaj, na tym poziomie, jak i piętro wyżej, wszystkie te budynki służą tylko jednemu celowi. To są piwniczki winiarskie. Mamy tutaj delikatne wzgórze i one są tam na krańcach w owo wzgórze wryte. Ale tutaj mamy solidną architekturę, grube mury, chłód i to wszystko od XIX wieku tak stoi. No, nie jest to pora taka, by wszystkie otwierały swoje podwoje i zapraszały, no bo po pierwsze jest popołudnie późne, wieczorami, w weekendy, a zwłaszcza wspomnianą wiosną i jesienią, kiedy to enoturystyka tutaj szaleje, one swe podwoje otwierają. Ale i teraz można znaleźć miejsca, które są otwarte, ale przede wszystkim, jeśli zwiedzamy, zobaczyć, jakie to jest jedyne w swoim rodzaju miejsce, związane z winoroślą w dalszym ciągu. W tym miejscu o tej porze dnia ogarnia mnie coś w rodzaju madziarskiego stuporu. Możecie to nawet nazwać smutkiem, choć nie jest to dobre określenie, bo jestem wesół wielce, ale jest taki moment, by się zastanowić nad całym światem. No, tylko przejeżdżają czasami samochody, ludzi w zasadzie prawie nie ma. Jest gorąco jak jasny gwint. Ptaki, owady, jak zawsze aktywnie żyją, a ja sobie tutaj siedzę przy jednej z otwartych piwniczek. Mam coś niezwykle racjonalnego do picia, zważywszy na porę dnia i na temperaturę. Coś, co się nazywa po madziarsku
Hosülejpesz, czyli długi krok. To jest rodzaj szprycera. Tu jest wiele kategorii szprycerów, czyli wina z wodą sodową. Jest Kiszfrecz, Noćfrecz, Hosülejpesz. To jest jedna część wina i 3 części wody sodowej. Soda wis. Bardzo ważna tutaj kategoria, najlepiej z syfonu, bo mineralna ma swój smak i często zmienia smak wina. No więc mam sobie takiego Hosülejpesza przed sobą. Odmiana nazywa się Irszaj Oliver. Traktory jeżdżą bardzo aktywnie, gdyż służą miejscowym rolnikom i winiarzom. Irszaj Oliver to jest biała odmiana. Ja wiem, miejsce słynie z win czerwonych, ale ja ewentualnie ekstraktywnej, mocnej czerwieni wypiję kieliszek wieczorem. Teraz to by mnie zabiło, więc więcej wody z gazem, mniej wina i Wam też tak polecam. Jeśli woda jest bezsmakowa i bezzapachowa, a taka tutaj jest, to wyraźnie czuć, mimo jej obecności, ów kwiatowy, taki przypominający niezwykle czarny bez zapach owej odmiany. Irszaj Oliver. Bardzo ciekawa rzecz. A to jest jeszcze zimne. Jeszcze zimne, bo już tu stoi trochę. Ależ mi się pić chciało. Trudno o bardziej madziarską rzecz. Syfon, wynaleziony właśnie w tym kraju. A miejsce, w którym jestem, nazywa się Fülemühle Czarda. Fülemühle to słowik po węgiersku. Czarda, czyli gospoda, działa tutaj od przeszło 100 lat. Jak będziecie jeździć po okolicy, to nazwy są dwujęzyczne. Mianowicie węgierskie, mówię o tabliczkach z nazwami miejscowości, i niemieckie. Mówiłem o Serbach, którzy uciekali przed Turkami i się tu osiedlili. Ale potem, kiedy Turków wygnano, no to miejsce stało się częścią Imperium Habsburgów i sprowadzano osadników z różnych części Niemiec. No i właśnie ta czarda jest w stylu szwabskim. Tak się rzekło, przeszło stulecia. Przystawki. Rzecz madziarska. Bardzo lokalna, bardzo. To z poduszczenia mojej małżonki, czyli pasztet z wątróbek drobiowych, ale nie tuczony gęsi ani kaczek. To są kurze wątróbki z koniakiem, zwykłe wątróbki, a to jest coś, co po prostu uwielbiam. To są skwarki, ale zarazem nie skwarki, bo to nie jest wieprzowe. To są kawałeczki suma, które były opanierowane w mące kukurydzianej, w odrobinie papryki i wrzucone na głęboki tłuszcz. To jest ciepłe, nie gorące. Chleb jest ciepły i przeróżne dodatki. Lila hagma, czyli czerwona cebula, ostra papryka, pomidory, marynata, wino z wodą sodową. To tylko początek, entrée, przepiękny wstęp. Będzie coś jeszcze. Z suma, powiadam wam. Obiecałem więcej suma i nie były to czcze obiecanki. Moi drodzy, holasle, ale miejscowa wersja, czyli zero karpia, sam sum w tym zawiesistym, paprykowym wybarze. A to, co jest tutaj, to również jest sum. To jest harcza paprikasz, czyli paprykarz suma. Najpierw robi się wywar na głowach, płetwach i odciętych rzeczach. Wywar pomidorowy troszeczkę, cebulowy si i bardzo paprykowy. To się wszystko przeciera, a potem w tym dochodzą takie kawałeczki suma właśnie. Do tego jest śmietana, bo to jest paprykarz. Gdyby to było bez śmietany, to byłby perkelt suma. I do tego mamy, mówię teraz o paprykarzu suma, do tego mamy turosz czusa, czyli takie ciasto makaronowe w nieregularnych kawałkach,
które po ugotowaniu jest przelewane tłuszczem wytopionym ze słoniny. Do tego idzie ser ze śmietaną i skwarki, a to jest makaron z miejscowości Boja, który jest podawany do holasle. W kieliszku trochę co innego, w kieliszku miejscowe rosé. No i moi drodzy, na razie tylko przed kamerą mała próbka tejże esencji. Nawet nie położę talerza. Sumik wyfiletowany, nie ma ości. Tam jest jeszcze ostra papryka, jakby ktoś chciał, ale... Gęste, przetarte. Cebula, papryka, ryby i ów ekstraktywny smak. Co wam mogę powiedzieć? Mogę tylko powiedzieć, mając prawdopodobnie usta czerwone od miejscowej papryki. Niech żyje to miejsce. To jest wspaniała historia. To jest wyborne holasle. To również może być waszym udziałem. Auf Wiedersehen.